Ok, ny avantagen'ny marketing d'affiliation zegny ok, avantageny sy ty zegny anao zegny mbala afaka mitsabo asa hafa, afaka mitsabo asa hafa zegny, tsy voatery ty fo zegny anao, afaka mitsabo asa hafa le asa tianao. Ohatra ataoko so za managna asa tiako de tsaboko, de agny za modigny mahazo lala igny za mizara za iny karaha mbala koraniko ndegna amezako valeur io lababy mizahazaha. Amin'ny fotoana igny zegny za sady manoratra hely za sy fe zay volagny Jimron fotoana anao mandeha agny asiava notebook hely aminao io sorata le raha tokony soratagna de manoratra za de tonga za magnamia valeur aminao na amin'ny Facebook tsy ndraikindraiky fa izy igny alatra anao fitrika anaty journal izy de alatra lasa latra de réalisegna. Tsy voatery zegny anao miasa am'ty fo zegny nefa tipina business sy ty fa anao zegny afaka miasa amin'ny fotoana tianao iasana. Izy mivolagny danlock igny hoe tsy voatery amaroazany lera laninao eto ny déterminer résultat-nao fa misy raha telo lazavaina igny izy ka mbala tsy nihitanao vidéo io za vidéo miaraka ambadimbadika eto. Avantage magnaraka zegny lera matahitry laonao. Ohatra za zao ty volagniko za cyber za hitanao zao ty hiasa za ivyo taitry laonaka za zegny tokony irasa valeur amin'olo lababy quelque part tsy haiko na Diego na Mazenga agny za zao ty zegny petraka eto devant caméra ty mizaly valeur ty aminao zegny. Zay zegny avantage sy ty anao zegny na afaka na moron-dranomasina tany misy anao afaka miasa fonao izy ka taitry laonao za zegny hiasa ela moron-dranomasina zegny anao tsy ambo hiasa ty zegny. Amy restaurant taitry laonao vidéo ela agnampy olo anao na hoe email ela ndefa email zegny anao na soa hoe post vidéo ela amin'ny Facebook ads tsy ambo izy zegny le lera mataitry laonao zegny. Zay zegny mahatsara business ty zegny. Azonao tsy voatery magnano vidéo anao fa vidéo koa ny king. Avantage magnaraka anao zegny afaka micréer chaîne marobe zegny anao aminazy ty amin'ny social media jiaby zegny. Afaka anao micréer chaîne YouTube marobe, afaka anao micréer TikTok marobe na roapolo na dimampolo le tianao anaovagna izy ty. Zay zegny avantage aminazy ty koa. Miasa anao am'le leraka tianao iasagna le amy tany tianao iasagna na hagnano vidéo anao na tsy hagnano vidéo créer chaîne marobe anao na créer chaîne araiky na roa miankina aminao fo zegny. Avantage anao mahazo commission ambony, avantage anao tsy micréer produit. Zay zegny avantage amy raha ty aby. Za donc mandiniky izy ka tipina business zegny izy ka aminakà manokana zegny number one ça fait magnamia liberté anao bebe kokoa zegny asa ty. Zay azonao avantage aminazy ty karaha zay zegny mahakasiky ny marketing d'affiliation ty fa io zegny miankina aminao fo zegny. Ça fait décision zegny avy aminao karaha zay zegny izy. Io misy le ambadika io raha ohatra ka anao zegny départ mbala hianatra anglais zegny misy le ambadika.